Alors, la fois passée, درنا comment construire son LinkedIn تما درنا كيفاش حتى نبني LinkedIn تاعي كيما يلزم الحال. واليوم خلاص عندي لينكدين، كنت ديبيوتون انترميديير ومن بعد وليت اكسبير ابسولو، عندي كاع لي ديتاي تاعي، فيه كاع لي زيكسبيريونس، فيه كاع الفولونتاريا، فيه كاع لي كومبيتونس، فيه تو كاع لي سيكسيون اللي هضرنا عليهم لا فوا باسي. هنا فيه tous les mots clés، فيه وين قريت، quels sont les secteurs d'activité تاعي اللي راني حابته، les licences et certifications que j'ai eu, les expériences de bénévolat, les réalisations de projet, son intérêt, etc., etc. C'est bon, je suis expert absolu ou la experte absolue في LinkedIn. Donc أنا دوكا وهذا واش ندير به يا سيدي؟ Tout simplement, c'est je peux faire ou la rentrer en contact, qui me comme la fois passée, en réseautage avec les autres. Ou ماشي réseautage هكاك برك، ماشي c'est pas شبكة هكاك برك تاع قدور وعثمان، يعني façon de parler pour simplifier les choses. Mais c'est des personnes telles que Mr قدور و Mr عثمان جايين في الدومين تاعي بالك نسحقهم fort possible نسحقهم. Alors l'idée principale c'est que أنا واش راني حابة، est-ce que offre d'emploi وين جاية هاد l'offre d'emploi. For example نكتب هكا emploi et recrutement, des aides employés engagement, employé recrutement au Maroc, employeur SUMECADI, je sais pas, employé relation, هذه مليحة relation des employés, par exemple senior utilisateur. Bref, هنايا نكتب emploi et recrutement. Par exemple نحوس. Donc, déjà, هذه بلا ما نقولها، c'est une plateforme اللي نقدر نلقى فيها الخدمة pour ceux qui cherchent du travail. هذه c'est la première méthode. Sinon عندي société في بالي نقولوا حمود بوعلام par exemple. حمود بوعلام في بالي واني حابة نخدم عندها ولا ندير عندها ستاج، que ce soit الخدمة ولا ستاج، خدمة ستاج. واش نروح ندير؟ حمود بوعلام هاي لك لاباج ديالهم، عندهم لينكدين تري بيان، جو بو لي سويفر باش نشوف كاع لي بوبليكاسيون تاعهم. كي يكون دي بوبليكاسيون تاعهم سي اون سورت دو استوس تاع جو مو في ريماركي انديريكتومون، سورتو واحد كي يكون اتيديون يكون دايما مون لاباج كابابل جو سي با يدير لك بون جو سي كو سي ديفيرون مي سا بو اريفي. واحد كل واحد واش طارتو وفي هاد الدنيا واحد يسعى. Donc, Haïlek Hamoud Boualam, par exemple, aujourd'hui, c'est la rentrée des classes. Oh, je vais changer le poste, mais c'est pas grave. Donc, entre là, je trouve un peu le prix, lieu de travail de 4 employés, l'essentiel des personnes. On bat des informations sur Hamoud Boualam, je relevois la croissance de l'effectif. Je peux déterminer ou le trouver les personnes qui travaillent. Et non. Voilà, je donne offre d'emploi avec accueil, information, poste, offre d'emploi. Pour le moment, il n'y a pas offre d'emploi. On va les personnes. Les personnes, je connais moins. Je trouve qu'ils m'ont expérience. D'accord. هاد l'expérience elle va m'affilier شغل تربطني بشركة معينة ولا université معينة etc. هنا زعما عندنا باري دوفين، لو كان تدخل باري دوفين ولا une autre personne تدخل باري دوفين واش راح تلقى بلي هاد البنادم هادية tout simplement قرات هنايا، وإذا زعما هادية actuellement مازالها تقرا في اليو اس تي اش بي، دونك كي ندخل لاباج تاع اليو اس تي اش بي نلقى هاد البنادم راهي تقرا في اليو. سي لا ميم شوز حمود بوعلام، سي دي بيرسون كي ترافاي اكطويلمون في حمود بوعلام. داكور، دونك هنا سي اون سورت دو ستاتستيك، هاد العباد اللي راهم يخدموا لا بلوبار اللي عندهم لينكدين ويخدموا في حمود بوعلام وين قراو يونيفرسيتي دالجي، سعد تحلب، هم ليك صحاب سيونس دي تكنولوجي، اس ا مولود معمري ايتترا ايتترا. داكور، à gérer. Ok, très bien.
هنا كاين 112 واحد في حمود بوعلام عنده كونت لينكدين ويخدم عندك حمود بوعلام. بون هادو كاع ما كاش utilisateur LinkedIn mais on va choisir une responsable qualité chez Hamoud, responsable système de management, responsable de développement. Je te donne les mots-clés. This is why it's important. واحد يدخل باب زوار يحوس على كاش عفسة يقول هذه كانت فورماتريس ودير توريزم اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك هذا واش يخرج هنا. بون هادو كاع سي دي utilisateurs LinkedIn بمعنى mon compte ماشي existé. Maintenant on va essayer une autre شركة. هيا بيمو je sais pas إذا كاين بيمو. نديرو دانون على بالي بليك دانون كاينة. يا عمري info post. Voilà les posts تاعهم ça fait 2 minutes ملي دارو. Il y a vraiment des sociétés algériennes qui sont très très actives sur LinkedIn parce que it's very really important. Voilà, je tenais où je درت اني اوف d'emploi واش لقيت اوف d'emploi récemment publié production and baker Danone. bon هذا ماشي تاع الجزائر. alors personne par exemple Pays-Bas, Algérie, Vorma, SA, Dudet, Université de Barcelone, France. Ok. Argentine, هادو de France اللي يخدموا عند دانون. utilisateur je sais pas pourquoi مش حاب يجيني mais bref هام اللي كوين نقراو دوك نبدل ندير البرازيل يجوني les autres les universités تاع البرازيل etc donc c'est la même chose. حنا كان ندير دانون صبروا je pense que نكتب دانون جورجرا الجيري. فوالا exactement حوست على دانون جورجرا الجيري ومن بعد عندي برانس امبلوا نشوف اذا عندهم الخدمه. فوالا اناليز كوربريت ماركت صح هذه خرجت لي. فوالا هاني غلط هانيك aucun emploi correspondant. هذه اوف d'emploi qui pourrait vous intéresser. oui هذه يشوفوا شغل centre d'intérêt تاعك و les mots clés etc. oui il te propose des offres d'emploi. bref travail à distance par exemple pour le moment ما عندهمش candidature simplifiée. pour le moment ما عندهمش. bon انايا نخرج من كاع هادو نخرج هكا emploi نروح personne. علاش نروح personne tout simplement parce que je vais contacter human resources director at Danone Georgia Algérie. انا هذا هادسين human resource director تما مدير تنمية لا ماشي تنمية الاخر ressources humaines كيفاش يقولوها موارد البشرية. فوالا تما هدايا جينيرالمون هما اللي يديروا الريكروتمون. تما ماذا بيا جو لو كونتاكت قال بونجور جو سي انتريسي par un travail chez Georgia LinkedIn وديروا une petite lettre ولا une note. en tout et pour tout vous allez contacter زعما هدايا ressources humaines. vous allez leur dire lui dire بلي كيا وليدنا ماشي وليد الناس حنا contacter les personnes d'une façon professionnelle. donc en d'autres termes sympathiser avec ces personnes de façon très professionnelle parce que كاين بزاف انا نعرف بي خدموا غير على جال عارفوا كيفاش يهضروا. سي كيشوش دو تري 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 انتريسون اي تري تري امبورطون. هادشي مهم ان الواحد يعرف يكومونيكي دون فاسون بروفيسيونيل. رايت فوالا هايديك responsable de relations clients chez Danone. تقدروا بالك تلقاو responsable de recrutement. vous allez rentrer en contact. قال voilà quand il y a un poste disponible في هاد les spécialités j'aimerais bien faire partie de votre équipe ou là des personnes qui travaillent Danone Georgia parce que c'est très intéressant. par exemple نشوفوا Vénus
اني ندخل لي لابوراتوار دو فينوس لابو نسيت الاس وين راهم لي لابوراتوار دو فينوس جو سي بليك عندهم non ما كاش غلطت bref زعما peu importe si vous voulez travailler dans une certaine entreprise vous cherchez la page هنايا من بعد واش ديروا تلقاو vous allez contacter les personnes ماشي واحد ماشي زوج زعما par exemple vous voulez travailler dans un laboratoire d'accord تلقاو un responsable du labo vous allez le contacter vous allez contacter aussi RH vous pouvez aussi contacter d'autres personnes اللي يخدموا des analystes des ingénieurs في هذاك laboratoire قال اذا واحد ما قالكش كونتي un poste de vacant ما اذا كان مكان شاغر يقول لك الRH اذا ما قالكش الRH يقول لك الريسبونسابل سورتو اذا شاف البروفيل تاعك مسقم this is why it's important تسمى على مليح يكون واحد البروفيل تاعو مسقم مشان وطباح يحط كاع لي اكسبيريونس تاعو ميم اذا ما عندوش لي اكسبيريونس تاعو لو ستريكت مينيموم يكون بيان ايتابلي يا با ديرور ما كاش غلطات ما كاش خلوطه ما كاش ماجيسكول اي تو كلش مسقم كلش شباب داكور دونك انا كي نحوس هنا الشركه اللي حبات تخرج لي لاباج جو كونتاكت لي بيرسون pour entrer en contact avec eux je sympathise avec eux d'une façon très très professionnelle ولكن كي نمد لهم الكونتاكت تاعي راح نمد لهم الايميل وكي نمد لهم الايميل تاعي بيان سور لازم يكون عندي ان ايميل بروفيسيونيل هوروزمون درت لي دو فيديو هذوك سي تري امبورطون انا اون بيرسون خطره سي ان ريسبونسابل RH جو لي كونتاكتي سحقيتو بور كي me répondre à des questions كان عندي اسئله بزاف قال لي بعت له ميساج بار لينكدين قال فوالا جي بوزون دو فوالا قال لي بون j'ai besoin de plus de détails. Allez, est-ce que vous pouvez développer? Voici mon email. تم حكمت بعت له ايميل تم جاوبني قال لي je suis en mission غير نعاودو لي je vous partagerai mon expérience voilà je partagerai avec vous mon expérience bref تما الايميل تاعي كان مسقم ابري واش درت عاودت وليت عنده قلت له بلي يا ودي je viens tout juste de vous contacter ولا de vous envoyer un email où j'ai mentionné l'email تاعي on sait jamais راح له spam donc qu'est-ce que j'ai fait je l'ai contacté via LinkedIn قال لي contactez-moi via l'email je l'ai contacté via l'email proprement كيفاش كاع les bases d'un email professionnel et formel très formel il m'avait répondu d'une façon très très formelle aussi بصح انا غير بعت له الايميل رحت لينكدين قال لي يا ودي فوالا بعت لك الايميل شوف دونك نلعب منه من كابابل يروحوا لي سبام الوغ كيسكو جو في نبعت له بور ماسيوري قال لي يا ودي بعت لك tu n'as qu'à vérifier مي فوالا شغل هذه هي شطاره en même temps c'est ça bref دوك انا هنا سي بون قلت شركه منهم دوك انا حبيت ندير حتى واحده اخرى اللي هي زعما اكس change وراني حابه ندير scholarship حابه نحوس على لي scholarship داكور ولا حابه كونتاكتي avec des personnes université تاع لورين université de Lorraine par exemple normalement هكا ما كتبتش même pas université راني حابه زعما نروح نقرا في كاش يونيفرسيتي ما جاتنيش بقى نمشي هكا نكتبوا يونيفرسيتي لوران الوغ سي با غراف عمو جوجل il existe pour ça يونيفرسيتي لوران فوالا جينيرالمون هما عندهم يونيفرسيتي دو لوران واش حبيت ندير حبيت فريمون جو شيرش اون بيرسون حبيت جو شيرش اون بيرسون هاد لا بيرسون تكون فريمون قرات لدمك داكور بون نعاودو لي برك هكا قالت لتما سي ان étudiant ولا étudiante ولا جو فو لو كونتاكتي ولا كاش واحد يخدم في لادمينستراسيون يكون عندي ان كونتاكت ديريكت معاه اوكي
je le contacte et je lui pose des questions. Est-ce qu'il y a des scholarships? Est-ce qu'il y a des bourses? Mec, vous voyez. Donc هذا احنا une fois on a contacté des personnes بالماريكان من كندا من هنغري من la Chine aussi, des personnes réelles pour assister à une certaine conférence. On a une petite conférence et ça a très bien marché. Vous voyez, surtout surtout les pays هذوما. انا je l'ai dit à chaque fois je le dis قالي ما كاش عندهم كي كان هنا في الجزائر لينكدين كيروحوا لهيك داروا لينكدين باسكو يصاب اصلا لا بليبار تاع لي ريزو تاعي اللي كانوا يقراو معايا ولا كيروحوا لتماك يشيرش ان ستاج فيا لينكدين. اي باي ذا واي دوكا لي سي في شي فايس كيخرج هكذا سي في اريد نشوفوا اريد نورمالمون هكا أريد الجيران. دوكا دي سي في ديروهم فيديو. vous voyez. دونك انا حبيت نخدم عند أريدو سي لا ميم شوز. دونك من جميع حفصة شوفوا عندكم سكولرشيب، عندكم خدمات، عندكم فريلانس تاني راح يزيدوه جديد هدايا الفريلانس، وعندكم exchange tout ce qui est stage et tout ce qui est formation. D'accord, parce que LinkedIn fait des formations. Bon, il y a des formations payantes, mais il y a 30 jours gratuits. Gratos. En tout et pour tout, LinkedIn, vous pouvez faire avec pas mal de choses. Qui m'a la même chose, j'ai fait pour Hamoud Bouanam Besh Nakhdem. C'est plus facile pour une personne de faire un stage. Un stage de courte durée, généralement, il y a. Donc, yes, c'est là, mais là. Je pense que c'est suffisant pour aujourd'hui. En tous les cas, si c'est pour faire une recherche, زعما نديرو un mot clé. ندير une recherche simple في الدومين تاعي. انا واش قلنا انفيرمير معليش نقولوا اناليز داكور. حبيت نلقى خدمه ولا سوا امبلوا. vous voyez كيفاش خرجوا لي 83 بوست كيف الجزائر. هنا جي با بريسيسي واش من اناليز. تقدر تكون اناليز ايكونوميكا، اناليز شيميك، اناليز بيولوجيك، بارتنرشيب. هذا work from home, voilà, temps partiel confirmé, voilà, 2 anciens élèves, translation, transcription, survey data collection, etc. consultant. toujours مثل لا ريجيون تاعي انا ساكنه في الجزائر دونك مثل كلش لا كونسلطون. alors part time مليحه هذه part time job for data collection project Arabic speakers. Do you want to be part of something bigger than yourself, etc. Bref, généralement ils viennent, ils consultent le profil ديالكم على بها هاديه وشنو alors d'emploi désactivé. انا je l'ai désactivé, vous pouvez l'activer. واش يصرا كل ما يحطوا offre d'emploi جديده في لينكدين يلحق لك الايميل ديالك على بها. il faut toujours consulter les emails تاعك. قلتها déjà في الفيديو précédente. alors date de publication le mois dernière 24 heures. كاين 3 résultats. تسمى كاين جدد. vous voyez, c'est bien, pas de limite de temps. alors expérience, نقولوا stage, premier emploi confirmé, manager, directeur, président. نديرو stage ما كاش نحي برك هاديه باسكو voilà. واش داني entreprise حكمه pharmaceutical ندير هادي افيشي. هايلك حكمه عندها ستاجير بصح وقتاش 2 mois. شوفوا شحال من كانديدا 39 كانديدا. بعد de l'application بعد type de travail stagiaire راني درتها هنا افيشي. bon réinitialiser نعاود كلش داكا. حنا date de publication je la touche pas. expérience نقول premier emploi. entreprise ما نحوش type d'emploi temps plein CDD travail temporaire. نديرو travail temporaire. reporting and partnership officer
فوالا واش كاين وحده 12 كانديدا اون سيمين. يعني كنقدروا نعرفوا لي 12 كانديدا تشوف الزهر ابوبري ماشي الزهر هي قضيه دي فوا t'es meilleur des fois il y a d'autres personnes meilleures c'est tout à fait normal واحد كي يكون étudiant يشطر يدير دي ستاج et tout donc واحد étudiant يجي يدير une petite recherche يدير بليك انني حاب ندير ستاج وإذا حاب في الصيف يدير بروميي امبلوا هايليك لي دو travail temporaire ماشي temps plein parce que يقرا هكذا CDD و mission ponctuelle ما كان لها CDD هاد الزوج ومن بعد date de publication معليش يخليها entreprise bon voilà déjà عندي هنايا combien de 4 résultats après j'active واني قاعده دوك واحد يقرا شيمي باغ اكزومبل في الصيف يدير بون هادي فينانس ديفيجن اوبيراسيون enfin très bien par exemple donc ندير chimiste مازال نعرف امبلا ياك alors cyber security assurance engineer analyste infographiste etc voilà chimiste tout هادي ingénieur en chimie des formulations par exemple je trouve ça très intéressant واش نروح ندير هادي je pense que c'est un CV والله اعلم بان لي CV تاعها diplômé ingénieur chimie spécialisé en chimie des formulations merci au laboratoire de biologie végétale Yves Rocher pour ces 3 superbes années à d'alternance passée en innovation maquillage c'est très intéressant hein. Congratulations et le réseau merci d'être هنا les postes دخلت les postes ما فقتش alors هنا les postes gars les personnes qui ont publié un truc fait un mot clé اللي هو chimiste très bien suite à un double d'ingénieur ونقرا هنا les postes بالك هنايا ندير تو هنا كاين بوست نقدر علاه درت تو علاش درت لي بوست معليش سيرفيس نقدر نولي événement تاع لي شيمي صغار لي شيمي اتوم كروشوس école entreprise vous voyez on بعد le lieu ولا راني حابتها زعما par exemple je veux postuler في الخارج هاي l'Europe secteur vraiment هذا الله يبارك الخر تاعها il est bien détaillé tout simple c'est très simple mais شوفوا شحال les espaces les tirets le majuscule au début les détails واش دارت et vous allez voir بليك شوفوا هي واش دارت هي قرات بيولوجي عطيت لكم طحت فيها exemple شباب étudiant قرات chimie physique et biologie ce qui fait que elle était animatrice polyvalente chargée de l'animation de la restauration rapide et des ventes animatrice de séjour de vacances واش دارت voilà donc غدوه من غدوه elle va postuler pour un poste ما لقاتش زعما bon دارت في Yves Rocher contrat en alternance معليش قعدت زعما supposons بلي قعدت شويه chômage زعما vous croyez بلي واحد السنه elle a déjà une expérience في l'animation 2 expériences واش دير تلقى دوك اوفر دومبلوا قولوا من على 5 مينوت خلاص تقدر دير CV تمتم كيفاه عندها ان CV تيب شغل باين بون ندير فيديو على CV واش دير كوبيي كولي هاولي كلش واجد donc sachant que le CV est relatif au poste بمعنى هذاك le CV s'il nécessite de l'animation تحط له ces 2 expériences فقط باش à chaque fois تعاود تكتب tout est prêt surtout كي يكون un emploi très intéressant تبدا تبانيكي تقصوا المجرب تبدا تجري باش فريمون tu postules قبل ما يخلص bon généralement يديروا DDL mais généralement non donc ouais يسبقوك ولا ما نعرف واحد ما يتفنينش
bon des notifications علاش دخلت هنا bref هنا Europe etc. donc vous avez هاد les filtres هامليك tous les filtres تدخلوا هنايا et vous allez choisir كاع واش حبيتو. donc pour résumer le tout donc LinkedIn واش ندير به ديجا دو ان نحط كاع لي زيكسبيريونس تاعي وما واش ندير به نحوس به خدمه نحوس به سكولارشيب اللي هي بورس ديتود ولا منحه دراسيه نحوس به لي ستاج دو كور دوري ولا دو لون دوري صحاب البي اف صحاب البي اف هما صحاب لي بروجي دو فان ديتود شكون نكونتاكتي من جميع شركه راني حاب ندخل ليها نكونتاكتي من جميع انتربريز اندستري كومبلكس راني حاب نخدم فيه ولا راني حاب نسي زهري فيه ولا راني حاب ندير ستاج يلو كان تاع نهار ولا نهارين جو كونتاكت من جميع عفسه نحبها بارابور ا ما كارير بروفيسيونيل ولا بارابور ا مي سون دانتيري. واحد فوتوغراف يكونتاكتي واحد فوتوغراف يقولوا جيمبري بيان فار ان ستاج شي توا فهمتوني. واحد ديزيناتور ولا ارتيست يكونتاكتي ان ارتيست هنايا يدير لا بينتور ولا في الخارج يقول له بلا هذا زعما عنده ايكول يقول له جو سوي تري انتريسي اسكو سي بوسيبل عندكم في ليكول تاعكم فو فات دي سكولارشيب ولا جامي بيان فير ان ستاج ولا اونلي. Une fois un formateur, on l'a contacté maintenant LinkedIn pour nous faire une formation. Il a accepté alors que la formation دايره يديرها بالدراهم درهنا بطل. Why? On était formés les professionnels. سهله مهله. خطرة قلت لكم جي كونتاكتي دوكا جو كونتاكت دي زاندستري ولا اللي حابه ندير فيهم ستاج براتيك قال فوالا وين جاي هاد الاخر وين راني حابه ندير يقولوا لي هنا ماشي هنا اسكو يزاكسبت فاسيلمون اسكو لا فورماسيون عندكم مليحه اسكو انا اون فوا ندكم هادي وخلاص جو فولي travailler en tant que rédactrice en ligne avec une certaine entreprise. Tout simplement j'ai contacté une personne خدمت لي تما قلت لها اسكو tu peux m'expliquer قالت لي فوالا واش ديري عندك فوالا عندك لي طاش تاعك افير وهاد لا ريداكسيون سي بور لي بلوغ سكي ايتي تري انتريسون نقدر ما نسقسيها بلوس كو سا اسكو tu as aimé اسكو quel est ton retour par rapport à tout ça. donc bref بجميع حاجه حابتها بارابور للمهنه ديالي ولا لا كارير ديالي ولا قرايتي I can use LinkedIn. ويعطيكم الصحة. See you. سلام.